Hello mga sis, kumusta mo din ha? So karong adlaw attend mi og healing mass ngadto sa Casa Maria. So importante kay ni Papa ang nga mahilingan siya. Nya kami pod magpahiling na lang pod mi. So mga ta sa Casa Maria. So mao ni iyang agianan. Nanindot kay istanan, bugnaw kay istanan. So medyo bukid ni siya ang nahimutangan sa ilang simbahan. So mao ni ang agianan, no? Puno sa mga kahoy. So mao ni ang Casa Maria. No, nice kay ilang place. So alas 5 ang misa niya after kay healing na dayon. Nanindot kaayo diring dapita. So daghan po di ang manimba dinhi maski layo siya. Kay nindot kay ang place. Mao ni siya. No, nya sa ubos na dayon ilang chapel. No, mao ni agianan padong didto. Nice kaayo ang place. Solemn kaayo. So pag abot na mo sakto kay nagsugod dayon ang misa. So mao ni yang sa ubos kay mao na ilang simbahan kani. Nice kaayo. Di kay siya dako pero nice kay tanan. So kana nag-start na ang healing. Hi Papa. So human na ni ang healing ani. Gipicturean si Papa dere. Nahilingan gid taon si Papa. Thank you Lord. Nya nindot kaayo kay ngano right after sa healing na ilang nakaugalian nga magpakaon sila. So naay kaon diri nagi-invite ang tanan nga manihapon. Kay gabi naman dugay man mahuman ang healing. So mao ni nangaon pod mi diri. Namong gihungit si Papa. So far very good kay si Papa sa misa kay hulingkod ra pod siya. Inig pamarog mubarog pod siya. No nya mukanta pod siya na di jud niyo malimtan ang kanang kanta ba sa simbahan. So very good case Papa, nagtuo ko og kuan magbarog-barog siya or maglakaw-lakaw siya. So far okay ra gid kay tanan. Na thank you kay Lord. Nakapahiling si Papa, manta maayo na ni siya, mabalik na iyang memory. Ay nako. So mao ni nya gabi naming nauli kay dugay man siya nahuman. Ay, Papa. Okay, pagkahuman nangali na dayon mi. Wali na mi ni Papa. So maora to. Thank you.